কফি ব্যান্ড দেখছেন? আর এটা হচ্ছে ব্যাংক একটু কেমন পারেন ভিডিও ও ইয়া লাগবে তো না বিল্ডিংটা আমার সামনে আর কি চারদিকে করে আচ্ছা থ্যাঙ্ক কোথায় আমি শেয়ার করতেছি লাইভ শেয়ার করতে লোকেশন শেয়ার লাইভ লোকেশন দেখেন এই যে বৃষ্টি পড়বে, এটার বলে পড পর তো বৃষ্টি হবে যে। তো এই জন্যই তো আমরা ওটা নিলাম খোলাটা বৃষ্টিতে এনজয় করবো এখন না আমি পাইলট কিতা বালানি না এটা বললাম না এটা হ্যাঁ বাট লাইসেন্স লাগবে সবার So sorry, sir. So yeah, you just signed that. While you guys are doing that, we have a range of drinks here. We've also got ice cream in our freezer, and we also sell captain's hats as well. free complimentary Nothing complimentary, guys. I am very sorry. no we'll drink Thames water, don't worry. Finest water in the world, you know. Yeah, oh yeah, it's great. I drink it every day. Yeah. Okay, so yeah, all right, no worries then. And it's the 4 of you guys today? No, there are 2 more coming. 6 people, but you guys might start with 4. Okay, no worries, guys. With that, drop them off back at the pontoon, and then you're going to come back up the stretch of water, free to explore the docks by the waterway. Okay, you know this guy, perfect. Okay, well one of them is here, so just one more. Okay, perfect. All right, so you guys are going to come up the stretch of water, and you see it ends in like a T-junction. You can go to the left or to the right. Let me explain how that works. If you come up and go to the right, then you're going to follow this passage of water and eventually make it to a place. At the end, because that's where the super youth is. So when you get to that's the, is it really? Really? Is that it? Oh, it's a house. Okay, well you know. So when you get to the super yacht, please turn back round. And we ask you to do that for a number of important reasons. First. Oh, you're gonna go with this. I cannot do one now, right? ভয় আছে কি করব আমি
আপনারা বলছিলাম না স্পিডটা বাড়ায় রাখ বললাম না আপনার চেষ্টা করতে হবে আমরা প্ল্যাটফর্মের মধ্যে এটা